Abarenze ibiciro ku binyobwa bya Brarudi, isukari, isima ya Buseko n'ibindi byose, ibeyi izwi. Abo barenze ibeyi bose bafatwa bose, ivyabo bariko baradandaza muri ubwo bubare cyangwa ubwo butike, ibyo bariko baradandaza, abiyeri, ari amamuseri cyangwa amafanta, vyose birafatwa, bikitwa saisie, bikajanwa kugurishwa camunara na parquet. Amahera avuyemwo acashirwa kuri konte ya leta. Abo bandi nabo bafashwe, abo badandaza, co kimwe n'umukuru w'umutumba n'umukuru w'agacimbiri, co kimwe n'inyamiramabi, umuhetsi wo mutumba. Umuhetsi w'umutumba atabivuze kare, umukuru w'umutumba n'umukuru w'agacimbiri bose bafatirwa hamwe, kuko bose ni inkozi z'ikibi zisa, basangiye ico caha. Mu Burundi bwose ni itegeko bategerezwa guca bakurikiza guhera iyi saha ko batarabikora. Uwuzovyirengagiza nawe nyene ni ubufatanyacaha, tuzomufata mu bandi kugira ngo akajagari kose gahere. Tudashizemwo izindi nguvu, ntibizopfa biheze. Twaravuganye n'umushikiranganji w'ubutungane na procureur général de la République ko uwo bafashe baca mu urubanza rw'ikibiriraho indani mu gasho.